Мостай Кәрим, Ҡоштар осорам. Ваҡ мәшәҡәт, ығы-зығы тамам. Бар эшемдең сыҡтым осона. Шуңа күрә бөгөн таңдан алып, Күкрәгемдән ҡоштар осорам. Аҡлыҡ, хаҡлыҡ өчен көрәшселәр, Тәү бүләгем һеҙгә ҡарағыҙ! Ҡанаттарын ғорур ҡаға-ҡаға, Күтәрелде күккә ҡараҡош. Юлдағылар, һеҙгә ебәрәмен, Ел-дауыллар үтәр торнаны. Сирлеләрем, кәкүк, осорам һеҙгә, Оҙаҡ-оҙаҡ саҡыра торғанын. Сығып осто ярһыу бер һандуғас, Ғашиҡтарым, һеҙҙең өләшкә. Үткәндәргә ак күгәрсен килер, Яңы өмөт өҫтәп өмөткә. Хыялыйзар, сая һәм юаштар, Һәммәгеҙгә тияр ҡошом бар. Һәм һеҙҙәргә генә һис нәмә юҡ, Әйҙә улар, ҡошһоз торһондар. Ғы, зығы, ваҡ мәшәҡәт тамам, Бар эшемдең сыҡтым осона. Шуға күрә һәр көн таңдан алып, Күкрәгемдән ҡоштар осорам.